Mesdames et messieurs, bonsoir et toutes nos excuses pour cette interruption due à une panne technique. Le Mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration, MPSR, a présenté aujourd'hui l'acte fondamental du MPSR. Cet acte fondamental dit que l'organe dirigeant est composé d'un président qui est le chef de l'État, chef suprême des armées, d'un vice-président, un coordonnateur et des commissions. De ce fait, le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba est désormais le président du FASO. L'annonce a été faite à la télévision nationale par le lieutenant-colonel Cyprien Kaboré. Le lieutenant-colonel Cyprien Kaboré a indiqué que la Constitution est rétablie dans ses articles qui ne remettent pas en cause l'acte fondamental du MPSR. Le MPSR a aussi mis fin aux fonctions du chef d'état-major général des armées, le général de brigade Gilbert Ouedraogo. C'est son adjoint, le colonel Vinta Somé, qui est chargé de l'expédition des affaires courantes. Le colonel-major François Ouedraogo, directeur général de l'Agence nationale de renseignement en abrégé ANR, est également démis de ses fonctions. Le mouvement Tous Unis pour un Burkina apaisé demande aux nouveaux dirigeants de s'atteler à la libération et à la pacification du territoire national pour permettre aux déplacés internes et externes de retourner dans leurs localités respectives. Le mouvement Touba demande également aux responsables du MPSR de ne rien précipiter, car il faut tirer leçon de l'insurrection populaire ayant conduit à la situation actuelle du pays. Le Rassemblement pour le développement national, RDN, a, dans une déclaration, estimé qu'après la prise du pouvoir par le MPSR, l'heure n'est plus au blâme, mais plutôt à l'écoute des uns et des autres, à la discussion et à la prise de décision pour sauvegarder l'indépendance du Burkina Faso. Pour le président du RDN, Pousswende Michel Béré, le MPSR doit agir en bon et juste patriote pour restaurer au peuple burkinabé sa liberté. L'actualité internationale va nous conduire au Mali. En effet, l'ambassadeur de la France à Bamako est sommé de quitter le Mali dans les 72 heures. C'est le gouvernement malien qui a notifié à l'ambassadeur de la France au Mali, Joël Meyer. Cette expulsion fait suite aux propos tenus par le ministre français des Affaires étrangères qualifiant la transition malienne d'illégitime. L'ambassadeur français au Mali est donc sommé de quitter le Mali. C'est cette actualité internationale qui met donc fin à ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Le flash info en mooré, c'est pour tout de suite avec Soumaïla Rapo. D pʋʋsa y fãa zabre ne barka sẽn be ne Savan TV wakat fãa kiba koesa wakatɛ la wotone d na n tɩ wilga yãmb tɩ naam ning sẽn zomma Burkina Faso n zema rasmã yopoe tɩ boond tɩ MPSR b yiisa naamã zĩnigri sebre tɩ b tõe n boond tɩ tẽn-kugr wotone. MPSR tẽn-kugrã pʋga b gãnegame tɩ b tara taoor soaba bãmb la tẽnga naaba yaa lieutenant colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba la b tara na-pɔgdẽnga n boond tɩ vice président b leb n tara tʋʋm noore n na n get tɩ tʋʋmã buud fãa yel tɩ b boond tɩ coordonnateur bãmb la b taoor soaba b leb n tara wa sula tɩ b na n tʋmd n get tẽngã yel tɩ b boond tɩ commission rãmba. Wilgame tɩ rũndã mosã lieutenant colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba b tõeme n dɩk président du Faso noe buud toor-toore. Yaa télévision nationale la lieutenant colonel Cyprien Kaboré. Tɩ yaa n yiis vẽenemã wotone n wilgi Burkina Faso nin-buiidã fãa b kell n tũnga beene n wilg tɩ sodaasã taoorã soaba général Gilbert Ouedraogo b yãk b la b tʋʋmã zĩigẽ n ning paoodengã colonel Vincent Some. Bãmb mosã n na n get tʋʋmã yell nananda ANR wã yel-soaad wa kibe wã sẽn yit zĩig ninga wã b yãka taoor soaba me colonel major François Ouedraogo n ningi b directeur de cabinet wa b zĩigẽ. Sã yetɩ tuba yaa sul sẽn kõt koeese n tũud ne tẽebngã no kẽner wɛɛngẽ tʋ ne pʋgẽ Burkina APC wa rãmba b maana koɛɛg n wilg tɩ bãmb kota MPSR a taoor dãmba tɩ b modg tɩ laafɩ lebg n wa Burkina Faso gõgsã fãa pʋsẽ. Rẽ loogr poore b yɩ neb ninsba sẽn na n bãnge tɩ wakat sẽn looge transition zĩndi b ges n yɩ sõma beene n dɩke n pa yɩ sõma b lak fasi la bãnge Burkinbi wã sẽn dat bũ-ninga n tʋme. Parti ning sẽn boond tɩ RDN a Michel Beere parti wa me maana koɛɛga wilgame tɩ da kɩɩs taaba, y da sãbs taaba, y da zãng taaba wakat kãngã wa yaa kelg taab wakato yaa rɩk taab yam n na yɩla n zã tẽngã t'a kẽng taoor woto ne pʋʋs wẽnde Michel Beere nu-poorẽ dãmbã wilgame tɩ MPSR rãmba taoor dãmbã b segd n yɩ nin-tɩrse n na yɩl n tall Burkina Faso n kẽng ning sõngẽ wã. D kẽng Mali soolmẽ wã tɩ baasd kiba koeesã tɩ Mali tẽngã taoor dãmba sẽn wilga Fãrãs no-rɛɛsã n yaa ambassadeur sẽn be beene wã a Joel Meyer tɩ kala rasmã tãabo b ratame tɩ b rɩk sɩlg n yi Mali soolmẽ wã n leb Fãrãs wotone tɩ pa tõe n leb n zĩndi Bamako sẽn yaa Mali na tẽngã ye. Zu-loɛɛgã yaa bõe yaa tɩ n zems rasmã wãna Fãrãs ministre ning n geta Fãrãs ne zãma zẽs zoodo a Jean-Yves Le Drian yiisa koeese n sãbse Mali tẽngã taoor dãmb wotone n wilgi tɩ b wa naam wã ne pãnga pa nin-buiidã n datba pa nin-buiidã n yãk tɩ b lʋɩ tẽngã taoore. Yaa yẽ soaba loogr poorẽ mosã la Asimi Goïta ne b goos neerã sũnã n yiki tɩ b wilg Fãrãs ambassadɛɛrã bala tɩ b sagb waoose tɩ bãmb me pa leb n dat b ye.